hvernig var í veistlunni? Það var bara mjög fínt, sko. Það var samt fullt af fólki sem að ég þekkti einhvern veginn eitt og maturinn var ekkert spes. Mamma og pabbi vildi einhvern veginn miklu meira halda þetta heldur en ég. Það var svona alveg sama, sko. En já, þau byrjuðu að heilsa þér. Já, takk. Það var það. Já. Hvernig fannst þér samt atvinnum? Ég veit ekki, ég er svo lítið fyrir svona nýðþröngar og einsleitar athafnir. Ég var lengi búin að missa athyglina þegar ég kölluði mig. Já, það er kannski mátt bæta við fleiri litum og hlýri. Og svo DJ flugur og gameskip til að tróða í hlýri. Ekki? Næ, það er flott sko. Ég veit áttu samt allir í salnum erfið með að halda í mig. Hei, voru það að tala þurrustu atinn sem ég hef setið, ha? Ok, þessi aftur snerist ég bara þig. Þú gast ekki einhverjum að halda aðrið. Hvað meina þessi aðrið með að bara snúist um mig? Þú gast ekki einhverjum að halda á þessum bókum sem þú fékkst. Ok, ég átti kannski svona út erfið með að halda á þessum bókum. En allir sem á útskrifuðust fengu þetta hvíta blað með bókstöfum og tölum á. Það eina aukalega sem að ég fekk voru bara einhverja bækur sem að ég aldrei að fara að lesa. Þú veist ég meina, Gíða, þú fekkst nú eina bók. Já, en ég held að þessi enginn að kippa sér upp yfir einhverjum góðum einhverjum í dönsku, skiljur. En jújú, ok, góða punktur. Ég meina, við erum búin að vera í skóla í 14 ár og það eina sem staðfestir það, þú veist, bara blað. Pælið því. Mér finnst því alvöru, pælið því. Eftir allt erfið sem að við lögðum á okkur. Já, allavega ég. Hey, come on. Get ekki allir verið jafn gorgeous og aðal duxið. Ha, ég hefði bara engan áhuga á því sem ég var að læra. Já, þótti ég lagt mig allan fram í námið, þá var ég bara í nákvæmlega sömu stöðu ég er í núna. Hvað staðið það þá? Ég hef ekki hugmið hvað ég ætla að gera í haust, sko. Já, já, já. Ég veit að það var nákvæmlega hvað ég ætla. Leif mér að gíska. Þú ætlar að fara í læknir. Hvernig vissu? Dag, það stendur á enninu þar. Þú basically lærir þér yfir þig alla önnin og mætir aldrei partí en þetta er aldrei að reyna viðbyrðið svo ég að Bjarni. En þú ætla strax aftur að fara í nám. Ég lærði ekkert yfir mig. Já, ég höndla þetta bara mjög vel. Og akkur að vera eitthvað að hugsa mig þegar ég veit bara nákvæmlega hvað ég vil gera. Dögg, það ætlarðu einhver tíma að chilla bara aðeins. Njóta lífsins. Já, þegar ég er orðin læknir. Veistu, ég öfundaði bara svakalega, ég veit bara nákvæmlega hvað þú ætlar að gera. En eins og fyrir mig, þú veist, það er ekki séns að ég fara strax aftur nóg. Það er bara ekki séns. Þú veist, mér langar að fara að ferðast og skoða heiminn og gera eitthvað gett skemmtilegt. Hvað græður eiginlega á því? Ha? Til dæmis ánægju? Kannski uppgötva hvað ég vil gera? Þetta snýst bara um það að skoða aðra hluti, það heldur hún að við erum búin að gera 20 ár. Kannski verið svo glöð í útlöndum að ég kem bara aldrei aftur heim. Ok, ég veit að allir sem að ferðast í kringum heiminn, þeir fatta að Ísland er lang besta land í heiminn. Þú fatta ég það bara í Tælandi eða eitthvað og svo kem ég bara heim. Já, sjálfur veit ég ekkert hvað ég vil gera. Ég ætla þannig ekki að gera neitt sem ég nenni ekki að gera. Andjókis. Ég er endur aldrei að fara að ringin í kringum landið. Veist ekki, ég tjekka því. Já. Ekki ég heldur. Nei. Ég hef aldrei að fara að ringin, sko. Er það ekki einhver svona næstegn að fara að ringin í kringum landið? Já. Og ég segja að við fyrir saman. Já. Og býtu hvað, ekki það bjóða mér? Vil ég held að þess að ég sé eitthvað svona þörd vil ég það? Hvað meinar þetta? Þetta er búið að vera svona í tvö ár. Það er svona að pilla þér allir. Æ, sorry, ég er bara eitthvað þreyttur. Fyrirgeðu. Slakaðu bara á og njóttu mómentsins. Mér heyrist við þrjú ekkert að fara að chilla mikið á næstinni, sko.
Nei. Við erum mögulega öll að fara að gera mismunandi hluti í haust. Já. Já. Það lítur allt út fyrir það. Já. Eftir öll þessi ár. Skiljast leiðir hérna. Sann það ekki. Já. Við höfum breyst ótrúlega mikið frá því, kynntust fyrst. Væntanlega. Við vorum busa þá. Ok, ég er alltaf að löngu hættir að tróa strókerum yfir naflanum og vera festa. Nei, ég var eitthvað meira að meina svona þegar við höfum öll farið svo ólíkar áttir. Ég meina, ég veit ekkert, þú veist allt og geða veit bara mér þarfast. Hvað myndir segja? Að breytta ykkur bara mest á skólagöngunni, bara einn hlutur, bara einn, sem breytta ykkur langmest. Jöp. Þegar ég held ég var í fallin í íslensku og öðru ári. Fuck! Ég á svo pyrrar út í vikni. Ég talaði við hann, fekk að taka lokapróf aftur, lærði fyrir það í þrjá daga streitt án þess að sofa og fáum tía. Þú veist, pælið því, hvað hefðu mamma og pabbi sagt þegar ég bara fallið í áfanga? Er það bara í alvörinu það sem breytti þér mest? Jörs, pressaði á þér. Hvað heldur að gerist? Þú þú fallir einu sönni. Það er í alvörinu það sem breytti þér mest. Þú veist, ég áttaði mig bara á því hvað skipti mig og mömmu minn og pabba miklu máli fyrir mér að það háa miklu og þú veist, það þarf bara nógu mikla pressu og nógu mikinn aga til þess að dúksa. Hvaða máli skipta samt þessa tölu þegar uppið staðið? Öllu. Þetta er steiktur hugsun á þér. Við höfum alveg breyst frekar mitt. Mitt er örugglega bara þegar ég átti að maður því hvað ég hef eignin engan áhuga á svo eðlilega og kassalega námi. Núna hugsa ég að geðið margir fara í menntaskóla því að það er það sem maður gerir. Næsta skrefa eftir grunnskóla. Mamma og pabbi gera þetta, en ég ætla bara að fara í menntaskóla líka. Vist. Svo eftir menntaskóla þá fara í háskóla og fá sér svo vinnu. Og vinna bara til þess að komast í frí. Í staðinn fyrir að vinna við eitthvað sem þið finnst í alvörinni gang. Það er svo auðvelt að fara eftir þessari formúlu. Ég nenni því, ekki sjensk. Svo var ég líka bara svo heppin að kynst góðu fólki sem að gera skólavistuna bærilegri og félagslífi var líka algjör snill. Já, ok, félagslífi var það besta við skólan, sko. Ok, munið þið, þegar við þrjú vorum busar og alltaf bara í algjöra óreiðu. En það var sem allt bara snillt á sama tíma. Munið eftir því? Munið eftir því, í busunni, þegar Bjarni þurfti að syngja rússneska þjóðsöngin fyrir fram af allan fjórðaðarsleifan og láði með þessa tómatir. Munið það, það var eitthvað svona, setti svona hálið eitthvað svona og setti svona hérna fótinn upp eitthvað. Rásjór, snísma bróskar í brósnýma fúska Brósnafi brastýra brósnýma stóra brósnýma Oh my god, það var svo fyndið var. Ó, ég hef aldrei kemur því. Ó, fuck off. Ó, það var svona En þegar geða... En þegar geða... Thank you.
En þegar Gyða gleymdi öllum textanum í leikritinu fyrir og fraus í svona þrjár mínútur. Okay, það var það vandræðalegt sem ég vil leggja í þessu. En... Dagur, ég held að... Ég held að þú sem er það langast, sko. Skjóði. Þegar þú fórst á því sleik með systur þína á grímubarinu á Sýpa að fyndi þetta. Svipurinn eftir og verður það finnast sem ég sé. Á mér skyldi og... Hvernig getið þið bara minnst á þetta svona? Ha? Þið vitið bæði hvað það var ógeðslega ógeðslegt og bara skrítin, ha? Ég vissi ekki hvernig þetta hafði mér heima í marga vikur eftir á. Hvað er það að ykkur? Rólegur, hjú. Við erum bara aðeins að mynda skora tímatagur. Þetta fer ekki lengra, þetta er bara við. Þetta var bara svo ógleymanlega fyndið. Þú svona tæpir í skapinu. Gerist eitthvað í veislunni? Nei. Hvað átt að gerist í veislunni minni? Já, hún var bara mjög fín. Amma var bara eitthvað full og vitlaus. Ég ætla að leið með þig, gamli. Þú veist hvað prófa þér er búinn. Það er eins og þú hefur gert eitthvað virkilega slemt að þér. Ætli ég sé ekki bara ennþá námyrti daginn. Þessi veist hláða mjög skrítinn. Ég dreif meðlega bara hingað til þess að hitta ykkur. Hvað er ekki allt í leið með þig? Ég þarf að segja eitthvað ykkur. Já. Hvað? Ég nei, þú veist bara, ekki neitt, bara Dukes Problems, ha ha, fattar ég því, já. Ég, Gyða, hvernig var ég veistlunni þinni? Það var bara ótrúlega fínt. Það var bara fullt af gestum og þetta... Við vorum að tala með áhvern af það sem breytti okkur mest. Og ég held að það sem breytti mér mest var þegar ég fattaði bara að kennarar eru alvöru manneskjur. Eru alvöru vandamál. Hvað meinar ég? Væntanlega? Nei, ég er bara í alvörunni. Ég átti geðrétt gott spjall við önnur sögkunnar enn daginn. Við tvær erum bara hérna, sko, fórum á trónu. Hún endaði því að segja mér bara að allt var í uppnámi og hún var að skilja á manninn sinn og... En samt var hann að veita hingað og kenna okkur og vera alltaf bara 100% staðar. Þú veist, eins og alla aðra daga. En maður má ekki gleyma að kennar eru bara alveg manneskjur og þegar maður þeir bara virða þá og horfa á þeir bara sem jafningja, þá lærir maður svo miklu meira hjá þeim, alveg eins. Æ, ég veit ég sé bara svo eftir að hafa verið svona æ, nælíki, og verið svona nöldra í tímum hjá henni. Þú veist, því að markmið allra kennara, það er bara að fræða. Ok, allra langflestra. Ok, það voru samt alveg sumir kennara sem að svæðu mér bara viljandi. Eins og Bjarni efnafræði kennari. Já. Ég sofnaði alltaf í tíma hjá henni. Vá, satt sko. Það er ekki neginn. Það eru sumir kennarar sem eru bara það óáhugaverðir og leiðilegir og maður svona missir einhvern veginn allan áhuga á námsinu. Æjá, þeir kennarar ætti bara að taka sig frí og finna bara nýjar aðferði til að vekja áhuga og kekja áhuga á hjá nefndum, sko. Algjörlega, sko. Líður svona eins og ég að vera undir heitir sæng. Það var ísköldum vetra á norðinni, skiljið. Það er svona engin ástæða bara til að standa upp og bara það gera eitthvað. En í
Ég finn samt alveg fyrir, skilur við, að það komið tími til þess. Hvað er þetta að gera? Ég veit ekki. Þú voru þetta samt góði tímar. Já. Ég hérna, krakkar. Má ég breyta því sem að breyti mér besta skólabjöminni? Já. Sko, ég var bara að fatta hvað ég er búinn að vera að lifa á svona fyrirfram ákveðinni braut, allt mitt líf. Og þið hjálpuðu mér að fatta. Ha? Þú veist, það er ekki fucking séns að ég fær í læk. Ekki séns! Mamma, pabbi og amma hafa bara verið eitthvað að íta mér út í það, þú veist, ég vil ekki fyrir í læk. Stundum langar mig bara að flytja að heima. Nei! Ég ætla að flytja að heima. Nei, ok, við flytjum öll saman til útlanda. Ha, hvernig vístu ykkur á það? Þú fuck it bara, hvernig getum við farið? Við erum bara á morgun. Það er ekkert eftir fyrir okkur á þessari eigin. Ha, við erum öll saman í sem ykkur pakka á. Höldum áfram að vera jafn góði vinir og við erum núna. Það má ekkert breytast hjá okkur. Jafnveg þó við séum á tímamótum. Djóka! Það má ekki að skrýnast í ykkur, þá farið þið bara eitthvað kerfi, ha? Þetta er eitthvað skrýtnasta djók sem að ég sé að það. Já, þú er aldrei eitthvað brandar að bjalla, þetta er bara ógeðslega ógeðslega. Hvað meinið þið? Ég á bara að grýnast í ykkur alveg svo þið í mér á það. Við erum að vera að vinir ógeðslega lengi og núna er eins og þið tussið bara á móti öllu sem að ég geri. Af hverju hafið þið svona mikið á móti ykkur? Ég er ekki gátt að segja, já, við erum móti. Þið ætlið bara ferðast í kringum landið og fara svo í kringum heiminn án þess að taka mín. Þú stæði andsköldurum að ég að gera með öfra hatið mér svona. Dagur, það tala. Dagur! Dagur! Akkur það láta þess að krakki! Við erum ákveðin eitt, við erum bara að pæla! Brugla bara stress með þér. Brugla þér heimtíðum og slaka á. Við erum ekki að hanga með þér, það er að láta þess að geðsjúling. Já, þið nennir hvort sem er alltaf að hanga með mér lengur. Það er fangarnir með á honum eiginlega. Ég skil ekki neitt hvað er í gangi, sko. Það er aldrei látið sem að skrýta það. Aldrei sé svona. Grínast. Fangarnir, sko. Bara ég sem löggur í og náður sem ykkur hratt. Ha? Heyrið ekki? Voru það þið? Ha? Hringdu þið á fucking löggurna? Kanntu það? Ég undan nú mistu hjá! Ég sem að hverju! Ég veit að vita, það vil ekki segja mér. Vita að ég veit að ég vita. Vita og þið lítur bara að vita að fara. Kanntu það? Ha? Það er allra mótið hjá. Þú, mamma, pabbi og amma. Ha? Sýnja! Okkur vantar allt hittar til lögreglu. Sá grunaði komst undan, hljóf vestur inn á öskjulíðinni. Já, sá stundi að glemina. Tveir alvarlega slasaðir, ung stúlka og geltur á svipuðum andri. Þeir dóin. Líklega sláttinn.
Hvað er að þér? Þetta er fyrsta vikan mín. Já. Og hvað? Ég hef aldrei séð lík áður. Vonum bara að þú munir aldrei þurfa að venjast í. Ætli þau hafa verið að útskrifast í dag? Jú, ætli það ekki. Dóttirin mín var líka útskrifast í dag. Til hamingju. Hvað ætla nú svo að verða? Læknir.